gyda ni, dwi'n gytrifol yn fydd ni ar ystod y paned ar y diwedd. Dwi'n gweld Emyr sy'n arwen ein sy'n bendith yw arnod i Emyr i agor y gair ein i heno. Dwi'n ni edrych ar lyfr Jona heno, Emyr am fod neges wyth chi'r beiro. Dwi'n dod â copïau o lyfr Jona i chi yn ysgrifennu'n gyntaf. Coeddiadau, wythnos yn gwrdd ar y sgrin a drwy bopeth, goffa chi'r gweddi nos bawth nid. Gwrtai wrth gwrs ar gwrs yn wythnos yma yn ei enw'r adeilad a bydd yna darpariaeth ar-lein hefyd os chi'n methu bod yma. Wedyn bod i Wener y clwb wedi fes ac yna nos Wener yn wahanol yr arfer lle'r clybiau bydd yn ansioi papurau cysgod mwyn cyrraedd bobl, gyda neges, rhywbeth a danhegion ni wedi bod yn meddwl amdano nhw dros y misoedd diwethaf. Gyda, jyst blaen rhywbeth wedyn wythnos i'r sadron ar y 20 fis Mehefin, gyda merched yn cwrdd i gael brecwast am hanner di bod yn sadron yn Hiloes Adams ac yn olaf yn casgad y mis gyda'r gwaith Emyr Gobeth. Dwch chi ni gwylio. Troi at y tîn nawr o fyw yn tad. Gen gofyn ar ei tîn yn helpu ni i ymdwelu, i ddod o ddifri, i ddod o dy blaen di, i ddod i dy ddoli di gyda'r gilydd. Dyw byw, dyw sy'n dad, mab ac ysbrydlan. Gwyddio nawr, i ddod fel hyn i gyfarfod i gyda'n gilydd, ond i gyfarfod gyda ti, i wrando a deiriau di, i ddarllen dair di gyda'n gilydd, gwyddio bod y ysbryd ar waith, yn colonau ni o un ohono ni, i ddysgu bod y newydd yn dair di, ac byddwn ni'n gweld mwy a mwy o reswm i dy ganmol di, ni ganu, wrth ni fynd o yma, ni fydd wythnos i'n o'n blaen ni, bydd yna wynydd yn y colonau ni, bydd yna ddiolch ac yn awydd i dy wasanaethu di, i fyddhau di, yn bob rhan o'n bywydau ni. Yn gwybio, teimlo yr heilwen yna, heilwen dy bresenoldeb di, wedi tywynnu ar ni. Bod ni wedi clywed y bod yma. Y bobl wedi heiddi cael hanfon o ddiwrth. Ti yn dweud, dewch ata fi. O arglwydd, diolch i ti, o'r gwahoddiad yma. A ni yn gwybio, pob un o'r ni yma yn bobl sydd yn dod ata ti ac am fyw yn bwydau yn y bresenoldeb di. So gyda ni nawr, gyda Emyr yn arbennig, a pob un arall sydd yn arwen, yn fawn ac yn agor y gair. Gwyddio ti gadw'r un drwg i ffwrdd ac ar y ti ddod a dy deyrnas di a dyrchafu gogon iddi enw Iesu Grist yn ein gwlad ni unwaith eto. Amen. Amen. Diolch Dewi. Mae Dewi mynd i fod yn rhoi allan taflenni i bawb. Os wnaethoch chi ddim gael y neges neu os wnaethoch chi anghofio dod â beiro, bydd e'n helpu chi nes ymlaen. Mae yna rai, jyst tu cefn i'r drws fan hyn ar bwys blwch y casgliad, gewch chi fenthyg nhw, croeso chi fenthyg nhw, ond dychwelwch nhw ar ddiwedd yr oedfa, please. Ond gyntaf gyn, nawn ni ganu. Rhif 55 yn yr atodiad. Ti yw'r gair oedd o'r dechreuad, gyda'r tad cyn bod y byd. Roes dy ser ar holl blanedau yn ei lle cyn dod i'r cryd. Roes yn dal y greadigaeth gyda'i gilydd trwy dy lef. Boed i'r tir a'r môr dyfoli gyda lluoedd deiar a nef. Ond yn ei sefyll i ganu. Planetau yn ei lle cyn dod i'r byd.
Y bwriad heno yw i ddechrau y cyfres fer yn edrych ar llyfr y proffwyd Jona. Mae'n lyfr enwog, mae'n stori cyfarwydd. Stori am Dduw yn anfon y proffwyd o'r enw Jona i Nineve i gyhoeddi gair Duw, neges Duw i bobl Nineve. Y llyfr wedi cael ei ysgrifennu tua hanner ffordd neu 3/4 ffordd trwy'r 8fed ganrif cyn Crist, felly rhwng 750 i 800 cyn Crist. Ac Nineve yn brif ddinas yr Assyriaid, gelyn mawr, teyrnas y Gogledd, teyrnas Israel. Nawr, newch chi sylwi bod fi wedi rhoi taflen, neu mae daflen wedi cyrraedd chi gobeithio. A beth sydd ar y daflen honno yw copi o lyfr Jona. Nawr, does dim rhaid i chi ddefnyddio y daflen fi wedi rhoi. Mae croeso i chi, os ych chi'n dymuno, i ddefnyddio eich Beibl eich hunan. Ond rai pobl falle ddim yn hoffi ysgrifennu neu tanlinellu pethau yn eu Beibl nhw eu hunan, a felly o'n i'n meddwl byddwn ni'n darparu y copi yma. Nawr, dros yr wythnosau nesaf yma, ni'n mynd i wneud rhywbeth, a bydd rai pobl yn hoffi, a bydd rai pobl ddim, ond dyna ni. Yn hytrach na gweithio'n ffordd trwy llyfr Jona, adran ar y tro neu pennod ar y tro, i ni'n mynd i edrych mewn ffordd bob wythnos ar y llyfr i gyd. Yna pam o'n i'n meddwl bod yn help i gael y daflen yma. Ac wrth i ni ddarllen trwy'r llyfr, dwi ddim yn lyfr hir, 4 pennod, mae ar 2 dudalen fyna'n yn braf i ni. Fi eisiau chi i danlinellu, neu rhoi cylch, neu beth bynnag o gwmpas y pethau sy'n taro chi'r geiriau sydd yn sefyll allan i chi. Achos be nath yn haroi, mae di'n haroi o'r blaen, ond beth oedd yn haroi yn arbennig wrth baratoi ar gyfer y gyfres yma yw y ffordd mae'r llyfr yma'n gweithio fel llyfr, fel cyfanwaith. A felly na'r bwriad darllen y llyfr gyda'n gilydd wythnos i wythnos ac yna tynnu allan y themau sydd i'w gweld dros y 4 pennod yn hytrach na just dyma sydd yn pennod 1 dyma ac yn y blaen. Okay? Felly, ni'n mynd i ddarllen llyfr y proffwyd Jona. Daeth gair yr arglwydd at Jona fab Amittai a dweud, cod, dos i Nineve, y ddinas fawr, a llefara yn ei herbyn, oherwydd daeth ei drygioni i'm sylw. Ond cododd Jona i ffoi oddi wrth yr arglwydd i Tarsus. Aeth i lawr i Jopa a chael llong yn mynd i Tarsus ac wedi talu ei dreiliau, aeth arni i fynd gyda hwy i Tarsus oddi wrth yr arglwydd. Ond cododd yr arglwydd wynt, nerthol ar y môr. A bu storm mor arw ar y môr nes bod y llong mewn perygl o gael ei dryllio. Roedd y morwyr wedi dychryn. A phob un yn gweiddi ar ei dduw. A chyflasant y ger oedd ar y llong i'r môr i'w hysgafnu. Ond roedd Jona wedi mynd i grombil y llong i orwedd ac wedi cysgu. A daeth capten y llong ato a gofyn, beth ydw feddwl yn cysgu? Cod, a galw ar dy dduw. Efallai y meddyliau'r Duw amdanom, rhag ein difetha. Yna dywedodd y morwyr wrth ei gilydd, o achos pwy y daeth y drwg hwn arnom? Gadewch i ni bwrw coelbren i ni gael gwybod. Felly bwriasant goelbren. A syrthiodd y coelbren ar Jona. Yna dywedasant wrtho, dywed i ni beth yw'r neges, o ble y deithos, prin yw dy wlad, o ba genedl yr wyt. Atebodd yntai hwy, Hebrewr o'i fi.
Ac rwyf yn ofni'r arglwydd, dyw'r nefoedd a wnaeth y môr a'r sychdir. A daeth ofyn mawr ar y dynion, a dywedasant wrtho, beth yw hyn a wneithost? Oherwydd gwydda'r dynion mae ffoi oddi wrth yr arglwydd yr oedd, gan iddo ddweud hynny wrthynt. Yna dywedasant, beth am naw na thi, mwyn i'r môr ostegu i ni, oherwydd mae'n gweithygu o hyd. Atebodd yntai, cymerwch fi am taflu'r môr, ac yna fe dawela'r môr i chwi. Oherwydd gwn mae hachos i y daeth y storm arw hon arnoch. Rhwyfodd y dynion yn galed i gyrraedd tir, ond ni allent, gan fod y môr yn gweithygu o hyd yn ei herbyn. Yna gweithasant ar yr arglwydd, a dweud, o arglwydd, paid a gadael i ni gael ein dyfetha am fywyd y dyn hwn, na rhoi gwaed dieog yn ein herbyn. Ti yw'r arglwydd, ac rwyt yn gwneud fel y gwely'n dda. Yna cymerasant Jona i daflu'r môr, a llynyddodd y môr o'i gynnwrf. Ac ofnodd y gwir yr arglwydd yn fawr iawn, gan offrymu aberth i'r arglwydd, a gwneud addunedau. A threfnodd yr arglwydd i bysgodyn mawr lyncu Jona. A bu Jona mol y pysgodyn am 3 diwrnod a thair noson. Yna gweddiodd Jona ar yr arglwydd ei dduw o fol y pysgodyn, a dweud, gelwais ar yr arglwydd yn fy nghyfyngder, ac atebodd fi. O ddyfnder lleol y gweithais, a chlywais fy llais. Teflais fi i'r dyfnder, i eigion y môr, a'r llanw yn famgylchu. Roedd y holl donau a thleifeiriant yn mynd dros fy mhen. Yna dywedais, fe'n gyrwyd allan o tholwg di, sut y caf edrych eto ar dy deml sanctaidd. Ceodd y dyfroedd amdanaf a'r dyfnder o'n cwmpas, clymodd y gwymon am fy mhen wrth wreiddio'r mynyddoedd, eithim i lawr i'r wlad y ceodd ei bolltau arnaf am byth. Eto, dygaist fy mywyd i fyny o'r pwll o arglwydd fy niw. Pan deimlais fy hun yn llywygu, cofiais am yr arglwydd, a daeth fy ngweddiatat i'th deml sanctaidd. Mae rai sy'n addoli ei lunod gwag yn gwadu ei teyrngarwch. Ond aberthaf i ti a chan o ddiolch, talaf yr hyn a addunedais, i'r arglwydd y perthyn gwaredu. A llefarodd yr arglwydd wrth y pysgodyn, a chwydodd yntai Jona ar y lam. Yna daeth gair yr arglwydd at Jona yr eildro, a dweud, cod, dos i Nineve, y ddinas fawr, a llefara wrthi y neges a ddyweda fi wrthyt. Cododd Jona, a mynd i Nineve yn ôl gair yr arglwydd. Roedd Nineve yn ddinas fawr iawn, a daeth trydu ar ei thraws. Yna dechreuodd Jona fynd trwy'r ddinas ac wedi mynd daeth 1 diwrnod cyhoeddodd ymhen 20 diwrnod fydd ymchweli'r Nineve. Credodd pobl Nineve yn niw, a chyhoeddasant ympryd, a gwisgo sachliain o'r mwyaf hyd y lleiaf ohonynt. A phan ddaeth y newydd at frenin Nineve, cododd yntai, oddi ar ei orsedd, a diosg ei fantell, a gwisgo sachliain ac eistedd mewn lludw. Gwnaeth broclamasiwn a'i gyhoeddi yn Nineve, trwy orchymyn y brenin a'i uchelwyr,
Na fydded i ddyn ac anifail, gwartheg na defaid, brofi dim. Na bydded iddynt fwyta nac yfed. Bydded iddynt wisgo sachliain a galw yn dair ar ddiw. Bydded i bob un droi oddi wrth ei ffordd rygionus, ac oddi wrth y trais sydd ar ei ddwylo. Pwy a wyr, na fydd Duw yn edifarhau eto ac yn troi oddi wrth ei ddig mawr fel na'n difethyr ni. Pan welodd Duw beth a wnaethant, a'i bod wedi troi o'i ffyrdd drygionus, edifarhaodd am y drwg y bwriadodd ei wneud iddynt ac nes gwnaeth. Roedd Jona yn anfodlon iawn am hyn, a theimlai'n ddig. Yna gweddiodd ar yr arglwydd, a dweud, nawr arglwydd, onid hyn a ddywedais pan oedd o'n gytre? Dyna pam yr achubais y blaen trwy ffoi Tarsus. Gwyddwn dy fod yn ddiw graslon a thrigarog, ar a fuddigio, mawr o dosturi ac yn y difar ganddo wneud niwed. Nawr arglwydd, cymer fy mywyd oddi arnaf, gwell gen i farw na byw. Atebodd Duw, awn iawn i ti deimlo'n ddig? Aeth Jona allan ac aros i'r dwyrain o'r ddinas. Gwnaeth gaban iddo ei hun yno ac eistedd yn ei gysgod i weld beth a ddigwyddau i'r ddinas. A threfnodd yr arglwydd Dduw i blanhigyn dyfu dros Jona, i fod yn gysgod dros ei ben, ac i leddfu ei drallod. Ac roedd Jona'n falch iawn o'r planhigyn. Ond gyda'r wawrdrannoedd, trefnodd Duw i bryfyn, nychu'r planhigyn nes iddo grino. A phan gododd yr haul, trefnodd Duw wynt poeth o'r dwyrain. Ac roedd yr haul yn taro ar ben Jona nes iddo lywygu. Gofynnodd am gael marw a dweud gwell gen i farw na byw. Gofynnodd Duw i Jona, a yw'n iawn i ti deimlo'n ddig o achos y planhigyn? Atebodd yntai, mae'n iawn i mi deimlo'n ddig hyd angau. Dyrodd Duw, rwyt ti'n tostyrio wrth blanhigyn, na fiost yn llyfurio gydag ef nac yn ei dyfu, mewn noson y daeth ac mewn noson y darfu. Ond ni thostyria fynnau wrth Nineve, y ddinas fawr, lle mae mwy na 120 o filoedd o bobl, sydd heb wybod y gwahaniaeth rhwng y llaw chwith a'r llaw dde, heb sôn am lu o anifeiliad. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Mae'n mynd i ganu emynt yn gilydd. Rhif 284 yn y llyfr Emyr. Dyma feibl annwyl Iesu. Dyma rodd dy heilaw Duw. Dengys hwn y ffordd i farw, dengys hwn y ffordd i fyw. Dengys hwn y golled erchyll gafwyd draw yn Eden drist. Dengys hwn y ffordd i'r bywyd trwy adnabod Iesu Grist. Ond yn ei sefyll i ganu.
Yna ni weddiod yn gilydd. O arglwydd ein Duw, i ni yn diolch i ti nawr am dy air di. Fel i ni newydd i ganu, dyma Feibil annwyl Iesu, dyma dy rodd di i ni. Ac arglwydd, ni'n diolch i ti am y gair. Diolch i ti am gynnwys y Beibl. Bod ni ynddi yn clywed am y cwymp, be gollwyd yng Nghaerddeden. Ond ni'n diolch hefyd wrth i ni ddarllen ymlaen. Mae stori fawr y Beibl, cynnwys mawr y Beibl yw sut mae'r arglwydd Iesu Grist wedi dod i roi bywyd i ni. A da, ni'n diolch fod hynny'n wir am y Beibl i gyd. Ni'n diolch fod yn wir am lyfr y proffwyd Jona, fod yr hanes yma sydd i unwaith eto'n ddigon cyfarwydd i ni. Yn stori mae llawer wedi chlywed o'r blaen, ac eto mae'n hanes. A mae'n rhan o hanes yr iachawdwriaeth. Mae'n rhan o ddatguddiad di ohono dy hun, a mae'n rhan o'r cynllun yna sydd yn pwyntio ymlaen ac yn arwain at ddyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Ac dad, ein gweddi ni heno, a'n gweddi ni dros yr wythnosau nesaf, a pan gawn ni gyfle i edrych ar y llyfr yma dyn gilydd, yw yn neud i unwaith eto siarad â ni a dangos i ni. Yr hyn mae llyfr Jona yn ei ddysgu ni amdano ti, ac yr hyn mae'r llyfr yn ei addo am yr arglwydd Iesu, a'r hyn mae'n ei ddangos am ein hangen ni. Arglwydd, ni wedi clywed yn barod bore yma am yr angen mawr sydd gan bob un ohono ni. A ni'n diolch dy fod ti yn Dduw sydd wrth dy fodd yn darparu, yn cwrdd ar anghenion ni, yn ein cynnal ni ac arglwydd yn ein hachub ni. I'r arglwydd y perthyn gwaredu. Arglwydd, diolch i ti. Diolch am hyn. Dad, i ni am gyflwyno yn hunan i ti fel eglwys, arglwydd. Ni'n gwybod fod y cyfnod yma cyn yr haf yn gallu bod yn ddigon prysur, a llawer o bethau ymlaen, arglwydd. Ni'n gwybod hefyd bod ni fel eglwys, mae gennym ni gynlluniau, am bethau i ni eisiau gwneud, a'i cynnal a ffyrdd i ni eisiau rannu a chyhoeddi dy neges di i eraill, a arglwydd ni'n gofyn arno ti i fod yn agos, arglwydd. Ni'n gofyn arno ti i ymwneud â ni, i siarad â ni yn gyntaf, arglwydd. Gosod ein calonau ni ar dan dros do ti. Ac arglwydd, gwna ni yn awyddus ac yn frwdfrydig i gael rhannu dy air di gydag eraill. Dad, ni'n dal i gyflwyno Adam a'r gwaith glywon ni amdano fe bore yma, y gwaith yn yr ysgolion, arglwydd ni'n meddwl ymlaen i'r haf ac yn gwybod fydd yna llawer o wersylloedd a chynadleddau a ymgyrchoedd gwahanol. A dad, ni'n gofyn nawr arna ti i baratoi dy bobl ar gyfer y gwaith yna, ond ni'n gofyn hefyd arna ti i baratoi calonau pobl i glywed, ac i dderbyn, ac i ymateb mewn ffydd. Arglwydd yn Duw, i ni ni'n edrych ar ein byd ni ar y foment, a
Unwaith eto, Dad, ni'n gweld gymaint o gysineb, gymaint o wrthdaro, arglwydd, gymaint o ddrygioni. Ac, Dad, ni'n gwybod, mae dair di'n dangos i ni fan hyn, fel ni newydd i ddarllen, beth yw diwedd drygioni. Mae yna farn i ddod, arglwydd, ni'n gweddio wneud i'n helpu ni fel dy bobl i fod yn rai sydd yn neud i farhau ac yn dygeisio di. Ond arglwydd i fod yn rai hefyd sydd yn galw'r byd yma i droi ac i dygeisio di. Arglwydd, helpa ni felly. Os gweli di fod yn dda. Yn ein blinder ac gyda'n beichiau ni arglwydd, bydd yn agos yn awr. Os gweli di fod yn dda. Amen bod ni'n gofyn yn enw'r arglwydd Iesu. Amen. Amen. Ganwn ni o'r atodiad. Rhif 2. Rhif 2, arglwydd tyrd a llefara di, wrth i'n geisio barad y sanctaidd air. Plan ar gwir yn ein clonen ddofn traws newidia ni ar dy ddelw. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu.
Felly fel o'n i'n trial esbonio'n gynharach, y bwriad yw o wythnos i wythnos i edrych ar llyfr Jona, ar 4 pennod yma, ac i dynnu allan rai o'r prif themau, rai o'r prif syniadau sy'n codi. Felly fi'n gobeithio, credu nes i weld rai yn tanlinellu ambell i beth, ond gobeithio wrth i chi fynd trwyddo fe, tro cyntaf yma nawr, bod yna bethau di taro chi. Bod yna rhyw eiriau sydd yn ail ymddangos, bod yna rhyw gysylltiadau. Hynny yw bod y llyfr yma ddim jyst yn rhyw ad hoc doodles, dim doodler ar eich tyflenni. Rhywun ddim jyst i eistedd lawr a ysgrifennu hyn allan yn y ffordd cyntaf oedd e'n dod i'w meddwl nhw. Na, mae gair Duw wedi cael ei gyflwyno i ni mewn ffurf penodol. Felly tybed, beth oedd y pethau oedd yn taro chi? Bydd e'n ddiddorol i glywed, a wythnos i wythnos, gobeithio bydd eich taflenni chi yn cynyddu, bydd yna fwy o linellau, falle bydd yna rhyw gylchoedd ac yna saith yn... achos mae hwn yn debyg i be welwn ni nôl ar y dechrau, fi'n gweld y cysylltiad nawr. O lle ni'n mynd i ddechrau? Wel, yn syml iawn, mae'n bwynt syml iawn, a sa'n bwriadu pregethu'n hir heno. Ond y pwynt, y thema, y syniad I fi eisiau tynnu allan heno yma yw hyn. Mae gennym ni Dduw sydd yn siarad. Mae gennym ni Dduw sydd yn siarad, sydd yn cyfathrebu. Mae'r syniad yma i'w weld o ddechrau I ddiwedd llyfr y proffwyd Jona, yn dydy. Ac wrth gwrs ni gyd yn gwybod hyn, ond mae yna, mae mor glir, mae mor amlwg. Mae'r llyfr yn dechrau daeth gair yr arglwydd at Jona fab Amitai a dweud cod. Ac yna ar ddiwedd y llyfr, mae gen ni Duw unwaith eto, mae'n siarad. Duw sy'n cael y gair cyntaf a'r gair ola yn y llyfr yma. Ac mae'n dweud yn dydy adnod 11, ni thostyria fy nai wrth Nineve, y ddinas fawr. Mae gennym ni Dduw sydd yn siarad. I ni ddim yn credu, fel Cristnogion, mewn Duw sydd wedi creu'r byd, di weindio fe lan fel cloc, ac yna di gadael y byd I redeg I chwrs fel petai. Gadael i'r cloc I weindio lawr, gadael I pethau I ddigwydd, siwr bynnag maen nhw'n troi allan. I ni ddim chwaith yn credu fel Cristnogion mewn Duw sydd wedi creu'r byd ac yna I ni wedi pechu a wedi I wrthod a felly mae wedi pwdu gyda ni. Chwa weithiau mae rhywun yn upsetio chi, yn neud rhyw ddrwg yn eich erbyn chi, a beth chi'n neud yw give them the silent treatment. Nag chi? Chi'n anwybyddu nhw. Chi'n cael eich ceg. Sa'n siarad y ti ddim mwy. Nid Duw felly sydd gennym ni. Mae'r Duw yma sydd yn cael ei alw yn llawer o bethau yn ei ddod at hyn yn ystod y gyfres. Mae'n arglwydd, fe yw'r un sydd wedi creu yr môr a'r sychdir. Mae'r arglwydd yma sy'n reoli dros bopeth, mae'n Dduw sydd yn siarad, mae'n cyfathrebu, mae ganddo fe air, mae ganddo fe neges, mae ganddo fe rhywbeth i'w ddweud wrtho ni. A felly mae angen I ni I wrando. Felly sut mae Duw yn siarad? Sut mae'r arglwydd yn siarad? Wel, na ni dynnu allan rai o'r ffyrdd mae'n amlwg yn siarad. Ar un cyntaf, nid yn gronolegol yn y llyfr, ond yr un cyntaf, os allai ddweud fel hyn, yn naturiol, yw mae Duw yn siarad trwy'r greadigaeth. Mae Duw yn siarad trwy ei greadigaeth.
Mae Jona yn ffoi, mae'n mynd yn y cwch yma, a tra fod e yn y cwch, glywon ni am storm bore yma, yndo? Storm yn cael ei dywelu, ond mae'n y storm yma, a Jona wrth i'n cysgu. Ac dyw'r morwyr eraill methu deall sut gallai gysgu, pam i fod e'n cysgu, achos maen nhw'n gwybod bod yna fwy i'r storm yma na... Sa'n gwybod trwy mae storm yma'n cael ei creu, high pressure yn cwrdd â low pressure neu rhywbeth fel yma'n swnio'n iawn, di. Maen nhw'n gwybod, mae'n nid just rhyw ddigwyddiad naturiol sydd yn nhw fan hyn. Maen nhw'n ymwybodol fod yna bwer. Goruwch naturiol. Maen nhw'n ymwybodol fod yna dduw. Ond dydyn nhw. Maen nhw'n dweud, adnod 6, beth yw'r feddwl yn cysgu, cod a galw ar dy dduw, falle meddyliau'r Duw amdano, rhag ein difetha. Nawr wrth gwrs, fan hyn, mae'r morwyr yma, maen nhw'n cael rhywbeth yn anghywir yn dyn nhw. Dyn nhw ddim yn cyrraedd y gwir yn llawn, ond maen nhw yn gwybod rhywbeth yn dyn nhw. Maen nhw'n gallu gweld, maen nhw'n gwybod wrth edrych ar y byd o'i cwmpas ac i efo hyn yn y storm yma, mae yna rhyw ymwybyddiaeth bod yna fwy. Bod yna dduw. Wrth gwrs, yr adnod sydd o hyd yn dod i'r meddwl fan hyn yw Rhufeiniaid pennod 1. Adnod 20, mae'r apostol Paul fyna yn ysgrifennu yn wir, pan greodd Duw y byd, y mae ei briodoleddau anweledig ei dragwyddol allu a'i ddiwdod yw gweld yn eglur gan y deall yn y pethau a greodd, am hynny maent yn ddi-esgus. Mae Paul yn dweud fyna yr hyn oedd yn wir am y morwyr yn y môr gyda Jona. Maen nhw'n gallu gweld yn y greadigaeth fod yna bwer mwy, fod yna un sydd â gallu dwyfol, fod yna un tragwyddol, fod yna greawdwr. Mae eisiau ni gofio hynny. Mae eisiau ni gofio hyn. Peidio bod yn swil o'r ffaith fod Duw wedi siarad trwy'r greadigaeth. Nawr wrth gwrs, fel wedi gweud yn barod, dim ond hyn a hyn o'r ffordd mae'r greadigaeth yn gallu mynd â ni. Dyw e ddim yn gallu ein hachub ni. Mae fel... os allai roi e fel hyn, chymod pan chi'n chwarae Pictionary. Chi'n chwarae game o Pictionary a chi'n trio cyfleu gyda llun rhyw syniad. Ond dim ond hyn a hyn o... Mae'r beth chi'n gallu mynd efo llun. Yn dyfa, mae'r un peth yn mae Duw yn y byd. Mae Duw hyd yn oed yn y storm. Mae Duw yn grymoedd y greadigaeth. Mae'n dangos rhywbeth, mae'n siarad. Mae'n gorfodi pobl i sylweddoli, ni ddim just yn yma ar hap a damwain. Mae yna un. Mae yna rhywbeth mas yma. Mae yna rhywbeth mwy na ni fel y ddynoliaeth. Dwi'n methu mynd â chi mor bell a cael eich achub, ond mae Duw yn siarad drwy'r greadigaeth. Ond yna, llawer cliriach yn dydi, mae'n siarad trwy ei weision. Mae'n siarad trwy fan hyn y proffwyd Jona. Daeth gair yr arglwydd at Jona, fab Amittai, a dweud cod, dos i Nineve y ddinas fawr, a llefara yn ei herbyn, oherwydd daeth ei drygioni i'm sylw. Ni'n gweld hyn trwy yr Hen Testament, trwy'r Beibl. Mae Duw yn siarad trwy ei weision. Mae Duw yn siarad trwy'r proffwydi. Mae'n dod at rai a mae'n rhoi ei neges iddyn nhw ac yn ei hanfon nhw. A mae'r neges
sydd wedi dod ato ni trwy'r proffwydi, mae e'n neges ddibynadwy. Mae falle bod hwnna'n taro chi fel gair od i ddynyddio. Pan ni'n darllen stori Jona, achos dwi e fel person ddim i'w weld yn arbennig o ddibynadwy. Mae yn ddigon chwit-chwat yn dydy fel person, ac eto, darllenwch yn ofalus, be sy'n wir am y proffwyd Jona, ond mae yn cyfleu, mae yn trosglwyddo gair yr arglwydd yn ffyddlon. Pennod 3, adnod 4. Dechreuodd Jona fynd trwy'r ddinas, ac wedi mynd daeth 1 diwrnod cyhoeddodd ymhen 20 diwrnod, bydd ymchwelyr Nineve. Mae Duw, trwy'r proffwyd, yn cyflwyno ei neges. Mae'n siarad mewn ffordd sydd yn ddibynadwy. A dyna oedd yn dangos fod proffwyd yn broffwyd go iawn, fod yn ddibynadwy, yn pasio'r neges ymlaen yn ffyddlon. Os oedd person yn cael ei ffeindio yn broffwyd, neu'n gau broffwyd, ond nhw fod i gael ei lladd. Achos oedd angen i chi allu dibynnu ar y neges. A mewn ffordd, mae'r ffaith fod llyfr Jona mor onest am ffeileddau a gwendidau Jona, ni mewn un ystyr mae'n cryfhau'r ddadl yn dydy. Dwi ddim yn trio cuddio unrhyw beth am yr gwas, ffôl, araf i ddysgu. Mae gair Duw yn onest, mae gair Duw yn ddibynadwy. Mae Duw dydi e ddim yn cuddio'r gwirionedd oddi wrthon ni glywon ni hynny bore yma'n dod. Mae Duw yn dod a mae'n galw ar bobl i edifarhau. Fan hyn, mae Duw yn anfon Jona gyda'r neges, a mae'n neges dychrynllyd. Mae'n neges sydd fod i godi ofn arnyn nhw. Maen nhw'n mynd i gael ei dinistrio. Nôl eto, pennod 1 adnod 2, daeth ei drygioni i'm sylwi. Mae'r arglwydd, dwi ddim yn dal nôl, ydy e? Dwi ddim yn dal nôl. Mae'n dweud y gwir. Mewn cariad, mae'n dweud y gwir. Mwyn i'r bobl yma i edifarhau. Mwyn i'r bobl yma i weld ei hangen. Mwyn i'r bobl yma i droi ato fe ac i gael ei hachub. Beth arall sy'n wir am y Duw yma sydd yn siarad? Wel, mae'n siarad yn dyner. Mae'n siarad yn dyner, yn dydy. Mae'n siarad y gwir, ond mae'n rhyw dynerwch gyda'r arglwydd. Allen ydych chi sylwi yn dod yma. Jona'n derbyn yr neges yma gan yr arglwydd yn y bennod gyntaf. Cod, dos i Nineve, ddinas fawr, llefara yn ei herbyn, oherwydd daeth ei drygioni i'm sylw. Ac yna mae Jona yn neud y gwrthwyneb yn llwyr. Mae'n rhedeg i ffwrdd. Mae'n benni lan, nid just mewn cwch, mae'n benni lan yn y môr, mae'n benni lan y mol y bysgodyn, mae'n cael ei chwydu allan ar y lan. Mae wedi wneud mes o bethau. Pennod 3, adnod 1. Yna daeth gair yr arglwydd at Jona yr eildro a dweud, cod, dos i Nineve, y ddinas fawr, a llefara wrth i y neges a ddyweda fi wrthyt. Mae'r arglwydd yn dyner. Mae'n amyneddgar. Mae'n amyneddgar gyda Jona. Mae wedi bod yn amyneddgar gyda phobl Nineve. Mae yn rhybuddio, mae'n cyflwyno'r neges yma yn gyson. Sa'n amdano chi, ond mae yna degau yn does lle falle chi wedi gorfod dweud rhywbeth. A dweud eto. Ailadrodd eich hun a
Mae'n gallu bod yn rwystredig yn dydy. Fa chi'n dweud rhywbeth wrth rhywun a dyn nhw jyst ddim yn talu sylw. Chi'n dweud rhywbeth a maen nhw yn eich anwybyddu chi. Chi'n dweud rhywbeth a maen nhw jyst yn cario ymlaen fel oedden nhw. Meddyliwch am ymynedd yr arglwydd. Meddyliwch am ei ymynedd i chi ac i fi. Ni'n clywed yr un peth o hyd ac o hyd. A pa mor aml i ni yn anwybyddu'r arglwydd. Sawl gwaith mae fe wedi gorfod dysgu'r un wers wrtho ni. Fy'n hen eto. Mae'n dod at Jona ar eildro. Ac yna, mae Jona dal. Mae dal ddim wedi dysgu wers yn iawn a fo. Ni'n gweld hynny eto, na ni ddod at hyn ar ryw bwynt yn y gyfres, ond ni'n gweld mae'n gresynu, mae rhywbeth ynddo fe sy'n dal ddim wedi deall gras yr arglwydd, a maddeiant yr arglwydd, a mae mor flin yn dydy. Mae Duw yn dod ato fe, ac pennod 4, adnod 4. Atebodd Duw, awn iawn i ti deimlo'n ddig. Ac yn adnod 9, gyfynodd Duw i Jona, awn iawn i ti deimlo'n ddig o achos o planhigyn. Adnod 10, dywedodd Duw, fe ti'n tostyrio wrth planhigyn na fi os yn llyfurio gyda gefn ac yn ei dyfu. Mewn noson y daeth ac mewn noson y darfu, ond ni thostyrio fynnau wrth Nineve, y ddinas fawr, lle mae mwy na 120 o filoedd o bobl sydd heb wybod y gwahaniaeth rhwng y llaw chwith a'r llaw dde, heb sôn am lu o anifeiliaid. Mae'n taro chi fyna'r holl eiriau gwahanol yma, am Duw yn siarad, dywedodd Duw, daeth gair yr arglwydd, atebodd Duw, a mae'n dod, dro ar ôl tro, mae'n dod yn dyner, mae'n dod yn dosturiol, mae'n dod yn addfwyn. Come on, Jona, come on. Mae'r arglwydd yn siarad trwy greadigaeth, mae'n siarad trwy ei weision y proffwydi, mae'n siarad yn y ffordd addfwyn am y neddgar cyson yma. A mae'r arglwydd dal i siarad heno. Mae'r arglwydd dal i siarad heno. Siŵr bod chi i gyd yn gyfarwydd â dechrau y llythyr at yr Hebreaid. Yn y llythyr at yr Hebreaid, ni'n darllen hyn. Mewn llawer dull a llawer modd y llefarodd Duw gynt wrth yr hynafiad trwy'r proffwydi. Ond yn y dyddiau olaf hyn, llefarodd wrthym ni mewn mab. Mae Duw yn dal i siarad. Mae'n siarad ydy trwy'r greadigaeth, a mae'n siarad trwy ei air. Trwy Jona a'r proffwydi eraill. Y bobl ffeiledig hynny, nath yr ysbryd glân ei cario a nadlu allan y gair ynddyn nhw a trwydden nhw yn pwyntio ymlaen ac yn paratoi'r ffordd at ddyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r arglwydd yn siarad â ni. Mae eisiau ni heno. Mae eisiau ni fynd allan o ma'r ddiwedd yr oedfag, edrych ar y greadigaeth yma a dweud, waw, mae'n wych. A mae eisiau ni heno i fod yn agor y gair ac yn gweld yr holl ffyrdd mae e wedi siarad a pwyntio at Iesu. A mae eisiau ni i weld heno bod ein yn siarad â ni yn amyneddgar, o wythnos i wythnos. Mae eisiau siarad â chi. Nawr falle bod chi'n clywed hynny a chi'n meddwl, wel, sa'n siŵr. Os gan Dduw unrhyw beth i ddweud wrtho fi, wel, os chi dal yn cwestiynu, mae yna un adnod olaf eisiau tynnu eich sylw chi. Jona 2, adnod 10. Llefarodd yr arglwydd wrth y pysgodydd. Gyda wedi sylwi ar hwnna'r blaen?
A wych di. Dyw yn siarad efo'r pysgodyn mawr yna, yn dweud wrtho fe be oedd eisiau ddo fe wneud. Gai roi e fel hyn yn garedig i chi. Chi yn llawer fwy gwerthfawr na physgodyn. Mae'r arglwydd eisiau chi i wrando ar ei lais yn siarad â chi heno ac yn yr wythnosau sydd i ddod. Gogoniant yw enw. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu efo'n gilydd o'r llyfr Emyr. Rhif 205. O llyfara addfwyn Iesu. Mae dy eiriau fel y gwyn, oll yn dwyn i mewn dangnefedd ac sydd o anfeidrol wyn. Mae holl leisiau'r greadigaeth, holl deniadau cnawd a byd, wrth dy lais hyfrytaf tawel yn dystewi a mynd yn fyd. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu. arglwydd, ni'n diolch dy fod ti yn dduw sydd yn siarad. Ac arglwydd ni'n diolch bod ni'n methu amau hynny.
am dy fod ti wedi siarad â ni mewn mab. Y gair a ddaeth yn gnawd, yr un a ddaeth i ei oen hachub ni, trwy roi ei fywyd drosto ni. Yr un a ddaeth i ei dawelu pob storm ac i gario pob baich. A o arglwydd ni'n diolch amdano fe, ac yn diolch dy fod ti heno yn dal i siarad ac am siarad â ni. Helpa ni arglwydd trwy ysbryd glân di i dygeisio di. Helpa ni fod â chlystiau agored yn barod i'w rando ac i dderbyn dy air di. Dad, diolch am dy mynedd. Diolch am dy gariad. Bydd gyda ni nawr. Os gweli di fod yn dda. Yn enw'r arglwydd Iesu. Amen.